안녕하세요. 베트남인을 위한 종합한국어 3을 가르치고 있는 배소영입니다. Chào các bạn, tôi tên là Hương. Tôi sẽ giúp các bạn chương trình tiếng Hàn tổng hợp trình độ 3. 네, 오늘은 제6과 은행 단원을 공부를 할 텐데요. 은행은 참 우리 생활에는 없어서는 안 되는 중요한 곳인 것 같습니다. 저도 사실 자주 찾는데 효영 선생님도 은행에 자주 가시나요? 네, 저 은행에 자주 가는 편이에요. 네, 어떤 일로 자주 가시나요? 글쎄요, 해외에 가기 전에 돈 바꾸러 자주 간 것 같습니다. 네, 역시 다양한 일로 은행을 찾게 되는 것 같습니다. 자, 그러면 오늘은 은행에서 어떤 일을 할 수 있는지 같이 한번 공부를 해보도록 하겠습니다. 먼저 화폐 관련 어휘를 보시겠습니다. 화폐라는 것은 어떤 나라에서 사용하는 모든 돈, 모든 종류의 돈을 의미하는데요. 화폐에는 어떤 것들이 있는지 같이 볼까요? 가장 대표적으로 현금이 있죠. 현금이라는 것은 여러분 책에 있는 사진을 보면 조금 더 이해하기 쉬우실 거예요. 현금은 은행에서 만들어낸 진짜 돈을 의미합니다. 그래서 우리가 가게에 가거나 가게에서 물건을 사거나 아니면 식당에서 밥을 먹을 때 현금으로 계산을 할 수가 있겠죠. 현금으로 돈을 내거나 아니면 카드, 신용카드 있잖아요. 신용카드로 계산을 할 수 있습니다. 그래서 카드로 내다, 현금으로 내다와 같이 표현을 합니다. 근데 현금에는 대표적으로 두 가지가 있죠. 동전과 지폐가 있습니다. 지폐라는 것이 종이 돈을 의미하기 때문에 동전은 종이로 만들지 않은 돈을 의미합니다. 동전은 대체로 적은 액수의 돈이고요. 지폐는 대체로 큰 액수의 돈인데요. 한국에서 사용하는 동전에는 10원짜리부터 50원짜리, 100원짜리, 그리고 500원짜리 이런 다양한 종류의 동전을 사용합니다. 그리고 지폐는 1000원짜리부터 5만원짜리까지 정말 다양한 종류의 지폐가 있습니다. 네, 그리고 잔돈이 뭘까요? 잔돈이라는 것은 물건을 사고 물건을 샀을 때 우리가 돈을 내잖아요. 그 돈에서 물건값을 뺀 나머지 돈을 잔돈이라고 얘기합니다. 그래서 예를 들어서 제가 9,000원짜리 물건을 샀다면 10,000원을 냈어요. 9,000원짜리 물건을 샀는데 10,000원을 냈어요. 그러면 잔돈이 얼마가 될까요? 우리가 낸 돈, 그리고 이거는 물건값입니다. 우리가 낸 돈에서 물건값을 뺀 나머지 돈은 1,000원이죠. 그럼 이것이 잔돈이 되는 것이죠. 그래서 여러분이 물건을 산 후에 가게 주인에게 잔돈 주세요 라고 얘기하실 수 있습니다. 네, 그러면 다음을 볼까요? 우리가 이제 은행에서 어떤 일들을 할 수 있는지 보도록 하겠습니다. 네, 은행에서 어떤 일을 하기 위해서는, 은행을 이용하기 위해서는 가장 먼저 통장을 만들어야 해요. 이 통장이라는 것은 우리가 은행에 돈을 넣거나 은행에서 돈을 찾을 때 얼마를 넣었고 얼마를 찾았는지를 기록한 작은 책입니다. 여러분도 다 한 개씩 가지고 계실 것 같은데요. 이 통장을 만들다 아니면 통장을 개설하다와 같이 표현을 합니다. 그래서 우리가 통장을 개설하려면, 통장을 만들려면 무엇이 필요할까요? 가장 먼저 도장이 필요합니다. 그리고 신분증이 필요합니다. 도장이라는 것은 작은 나무죠? 작은 나무나 아니면 작은 돌, 여기에 여러분의 이름을 새겨서 만든 것입니다. 그래서 이 도장은 사인과 같은 역할을 하는 것이죠. 그래서 도장을 찍다라고 하고요. 네, 그런데 사실은 요즘에는 도장을 가지고 다니기가 불편하니까요. 사인으로 대신 하기도 합니다. 사인을 하기도 하고 도장을 찍기도 합니다. 그래서 두 가지 다 괜찮습니다. 그리고 또 무엇이 필요합니까? 아까 말한 것처럼 신분증이 필요한데요. 신분증은 아이디 카드를 얘기합니다. 그래서 여러분이 누구인지를 보여줄 수 있는 그런 카드가 필요한 거죠. 그래서 도장과 신분증을 가지고 가서 통장을 개설하면 이제 우리는 그때부터 은행을 이용할 수 있습니다. 그래서 여러분, 은행을 어떤 방법으로 이제 이용을 하게 되나요? 여러 가지 업무가 있는데요. 그 중에 계좌이체가 있습니다. 계좌이체라는 것은 여러분이 통장을 만들면 거기에 번호가 쓰여 있잖아요. 그걸 계좌번호라고 하는데요. 그래서 내 계좌에서 다른 사람의 계좌로 돈을 보내는 것을 계좌이체라고 얘기합니다. 그럼 또 어떤 일을 할 수 있는지 같이 볼까요? 네, 은행에서 할 수 있는 일 중에서 이제 우리가 가장 많이 하는 것은 예금이겠죠.
예금이라는 것은 우리가 돈을 은행에 맡기는 것입니다. 그래서 여러분의 돈을 은행에 넣어 놓는 것, 이것을 예금이라고 하고요. 그 다음에 송금과 환전도 많이 이용하는 업무인데요. 송금은 돈을 다른 사람에게 보내는 것입니다. 그리고 환전이라는 것은 여기 환이 바꾸다라는 의미가 있어요. 그래서 환전은 돈을 바꾸다, 이런 뜻입니다. 그래서 여러분 언제 돈을 자주 바꾸죠? 해외여행을 갈 때 돈을 바꾸게 되겠죠. 그래서 예를 들면 제가 서울에 살고 있는데 베트남으로 여행을 간다면 한국 돈을 베트남 돈으로 바꿔야 되겠죠. 그래서 어떤 돈으로 바꾼다와 같이 사용할 수가 있겠죠. 네. 그래서 예를 들면 한국 돈을 베트남 돈으로 환전한다. 베트남 돈을 한국 돈으로 환전한다와 같이 사용할 수 있습니다. 근데 제가 아까 말씀드린 것처럼 환이라는 게 바꾸다라는 의미가 있으니까요. 환전하다 대신에 돈을 바꾸다처럼 사용할 수도 있습니다. 사실 이걸 더 많이 사용하죠. 돈을 바꾸다. 네. 자, 그러면은 또 어떤 업무가 있는지 볼까요? 네, 은행을 또 많이 이용하는 것 중에 하나는 공과금을 내기 위해서 많이 가죠. 그래서 공과금이라는 것은 여러분이 집에서 사용하는 전기, 수도, 그다음에 전화와 같이 그 나라에 우리가 사용료를 내야 되는 그런 것들을 공과금이라고 합니다. 그래서 여러분이 공과금을 내기 위해서 은행에 자주 가는데요. 은행에 가는 게 좀 귀찮다면 여러 가지 다른 방법을 쓸 수도 있습니다. 텔레뱅킹을 하거나 인터넷 뱅킹으로 돈을 보낼 수도 있죠. 텔레뱅킹이라는 건 전화로 돈을 보내는 것이고요. 인터넷 뱅킹은 여러분 알다시피 인터넷으로 돈을 보내는 것입니다. 이게 다 귀찮다면 이제 자동이체를 할 수도 있는데, 자동이체라는 것은 제가 특별히 돈을 내지 않아도 매달 자동으로 내 통장에서 돈이 나가는 것입니다. 네, 이런 여러 가지 업무들을 우리가 은행에서 할 수 있겠죠. 그러면 이제 흐엉 선생님하고 다양한 연습을 또 해보시겠습니다. Các bạn thân mến, trong phần từ mới ngày hôm nay đã học, tôi muốn nhấn mạnh với các bạn hai từ. Một là 가계부, hai là 용돈 기입장. Hai từ này trong tiếng Việt đều là từ sổ ghi chép chi tiêu. Tuy nhiên, 가계부 có nghĩa là sổ ghi chép chi tiêu trong gia đình. Thế còn 용돈 기입장 thì thường là sổ ghi chép chi tiêu của mỗi cá nhân. Ví dụ như ở trong này các bạn đang nhìn thấy câu 어머니가 매일 가계부를 쓰신다. Mẹ hàng ngày đều viết lại những cái chi tiêu trong gia đình vào trong quyển sổ chi tiêu, 가계부. Đấy. Còn ở câu này, 부모님이 주신 용돈은 용돈 기입장에 꼼꼼히 적는다. Tức là gì đây ạ? Tôi luôn ghi rất là đầy đủ, chi tiết những cái tiền tiêu vặt mà bố mẹ cho vào trong quyển sổ chi tiêu. Ở đây các bạn nhớ, 가계부 là sổ chi tiêu mà của gia đình, thế còn 용돈 기입장 là chi tiêu của cá nhân. Chuyển sang phần luyện tập. Trong phần bài ngày hôm nay các bạn cũng học một số những cái từ mới liên quan đến hoạt động ngân hàng. Chúng ta sẽ thử giải bài toán này nhé. Ở cột bên này cho các bạn các từ 통장, 적금, 공과금, 텔레뱅킹, 비밀번호. Ở phần bên kia có các cái động từ tương ứng. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra. Thứ nhất là 통장. Ở bên kia có các cái động từ 누르다, 계산하다, 들다, 내다, 하다. Vậy các bạn sẽ chọn cái gì ạ? Theo tôi thì là 통장은 계산하다. Tức là gì đây ạ? Mở một cái tài khoản mới. 적금은 들다. Có nghĩa là gì đây ạ? Tiết kiệm tiền. 공과금 chắc các bạn biết rồi đúng không ạ? 공과금 là những cái chi phí tiện ích, ví dụ như là tiền điện, tiền nước, tiền phí vệ sinh hàng tháng chẳng hạn là như thế. 공과금은 내다. Trả tiền cho các cái chi phí tiện ích. Telebanking tức là gì đấy ạ? Những cái hoạt động ngân hàng mà có thể giao dịch không phải bằng cách bạn trực tiếp đến ngân hàng để thực hiện, mà các bạn có thể thông qua các cái phương tiện internet hoặc là máy tính hoặc là điện thoại chẳng hạn như thế. Cái từ tele này là từ tele. Đấy, các bạn nhớ là như thế. Telebanking은 하다. Đấy là những cái phương thức mà có thể thực hiện được giao dịch ngân hàng không phải bằng cách trực diện. Vâng, thế còn cuối cùng 비밀번호 là 누르다, tức là gì đấy ạ? Bấm vào, gõ vào hoặc là ấn vào, nhập vào số bí mật. Vậy phần từ vựng hôm nay đến đây là kết thúc nhé. Các bạn thân mến, ở phần ngữ pháp thứ nhất trong bài học ngày hôm nay các bạn sẽ học mẫu câu ghi 쉽다.
Đầu tiên tôi muốn các bạn hãy hiểu ki là một cái phương tiện để danh từ hóa động từ hoặc là tính từ đi trước nó. Ki 쉽다 là mẫu câu để thể hiện cái việc đó, hành động đó hoặc trạng thái đó dễ dàng diễn ra hoặc có khuynh hướng sẽ diễn ra. Cô Soyoung sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn nội dung này nhé. 교재 109쪽의 예문을 보면서 기 쉽다의 의미를 조금 더 살펴보겠습니다. 네, 첫 번째 예문입니다. 첫 번째는 비밀번호는 메모하지 않으면 잊어버리기 쉬워요. 메모하지 않으면 잊어버리기 쉽다. 그래서 기 쉽다는 사실 음연하고 많이 쓰는 문법인데요. 이 음연이라는 것이 어떤 상황을 알려주는 것이죠. 그래서 어떤 상황입니까? 지금 비밀번호를 메모하지 않는 상황. 이런 상황에서는 보통 어떤 일이 생기기 쉽나요? 보통 이런 잊어버리는 일, 좀 부정적이죠. 그래서 부정적인 결과가 생기기 쉽다라고 얘기하는 것이죠. 그래서 이런 상황에서는 이런 부정적인 결과가 부정적인 결과죠. 부정적인 결과가 자주 생긴다라는 것을 의미하고 있습니다. 그러면 이 얘기는 왜 하는 걸까요? 이 사람이 진짜 하고 싶은 얘기는 그럼 뭘까요? 진짜 하고 싶은 얘기는 이런 상황에서 이런 부정적인 결과가 자주 생기기 때문에 조심해야 된다. 진짜 얘기하고 싶은 것은 조심하세요. 이런 의미인 거죠. 네, 그래서 이 문장에서는 그럼 이 사람이 진짜 하고 싶은 얘기가 뭘까요? 메모를 하세요. 라는 것이죠. 그래서 비밀번호를 메모하지 않으면 이런 부정적인 결과, 잊어버리는 결과가 생기기 쉽기 때문에 메모를 해야 한다라는 것이 이 문장의 의미입니다. 네, 그러면은 두 번째 문장을 보겠습니다. 두 번째 예문입니다. 네, 두 번째 예문은 대화문인데요. 한번 읽어보겠습니다. 같이 한번 읽어볼까요? 신용카드를 만들면 과소비하기 쉽겠죠? 맞아요. 신용카드는 안 쓰는 게 좋아요. 네, 이 사람이 진짜 하고 싶은 얘기를 볼까요? 신용카드를 만드는 상황, 음연으로 보면 이제 상황이 나와 있죠. 그래서 상황은 신용카드를 만드는 상황입니다. 이런 상황에서 보통 잘 생기는 부정적인 결과는 뭔가요? 보통 이런 상황에서는 자주 생기는, 보통 항상 자주 생기는 부정적인 결과는 과소비를 하게 되는 것이죠. 그래서 과소비라는 것은 물건을 지나치게 많이 사는 것을 의미합니다. 과하다, 지나치다 이런 의미거든요. 그래서 지나치게 신용카드를 만드는 이런 상황에서는 물건을 지나치게 많이 사는 부정적인 결과가 생기기 쉽다. 이런 것이 지금 이 문장의 의미인 거죠. 그래서 사실 진짜 하고 싶은 말은 그러니까 조심하세요. 이런 의미잖아요. 그래서 이 사람이 진짜 하고 싶은 말은 신용카드를 만들지 마세요. 라는 것이죠. 그렇기 때문에 대답을 어떻게 했죠? 맞아요. 신용카드는 안 쓰는 게 좋아요. 그래서 이 사람이 진짜 하고 싶은 얘기는 신용카드는 만들지 마세요. 쓰지 마세요. 라는 의미이기 때문에 대답도 맞아요. 안 쓰는 게 좋아요. 라고 대답을 한 것이죠. 네, 그래서 기쉽다는 조심하세요. 이런 상황에서 자주 쓰는 표현입니다. 네, 그러면 다음을 볼까요? 네, 우리가 아까 배운 두 가지 문장이 나와 있는데요. 첫 번째, 비밀번호는 메모하지 않으면 잊어버리기 쉬워요. 잊어버리기 쉽다. 라는 표현이 있고요. 신용카드를 만들면 과소비하기 쉽겠지요. 그래서 여기 get이 들어갔죠. 네, 그래서 이거는 미래, 추측을 의미하는 것이죠. 네, 이거는 현재형입니다. 네, 그래서 현재형 아니면 미래형을 보통 사용을 하고 있죠. 왜냐하면 이것은 보통 그런 일이 생긴다. 그런 일이 자주 항상 생기는 일이다라는 것이기 때문에 과거형을 사용하지 않습니다. 그래서 기쉽다는 과거형으로는 사용하지 않는다는 것을 생각하시기 바랍니다. 네, 그러면은 이제 Hương 선생님과 다른 예문으로 조금 더 공부를 해보시겠습니다. Các bạn thân mến, tôi sẽ giải thích bổ sung cho các bạn một phần nữa cái nội dung của danh từ hóa động từ hoặc tính từ bằng ki. Như lúc nãy tôi nói với các bạn, ki tức là có chức năng gắn vào sau một động từ hoặc tính từ và làm cho cái động từ hoặc tính từ đấy trở thành một danh từ. Vậy cụ thể là như thế này nhé. Ở trong cái mẫu câu mà các bạn đã học rồi ấy, đấy là danh từ ik, tính từ có nghĩa là cái gì, như thế nào, đúng không ạ? Ví dụ 숙제가 쉽습니다 hoặc là 설명이 어렵습니다. Bài tập thì dễ, giải thích thì khó, chẳng hạn là như vậy. Đấy, thì ở đây có 숙제 hay là 설명 là các danh từ đi với các cái tính từ 쉽습니다 và 어렵습니다. Đây là mẫu câu mà các bạn đã học rồi. Thế tôi chỉ nhắc lại thôi. Thế bài học của chúng ta ngày hôm nay đấy là việc gì đây ạ? Ki này sẽ làm cho một động từ hoặc một tính từ đứng đằng trước nó trở thành một danh từ. Và cái danh từ này lại trở thành chủ ngữ cho một cái
tính từ đi đằng sau. Đấy, tương đương như mẫu câu này cái gì như thế nào. Câu ví dụ của chúng ta nhé. 충분한 잠은 자지 못하면 건강이 나빠지기 쉽습니다. Nếu bạn ngủ không đủ, thế sức khỏe xấu đi. Đấy, là điều dễ dàng. Các bạn nhớ, sức khỏe xấu đi là điều dễ dàng. Thì cái sức khỏe xấu đi này vốn dĩ ở đến đây là naputa, napachita. Đấy là một động từ đúng không ạ? Thì cái động từ này nó sẽ được danh từ hóa bằng ki mà chúng ta đang nói đến ở đây. Hay là 유리 그릇은 떨어지면 깨지기 쉽습니다. Nếu mà cái bát thủy tinh hay là cái đĩa thủy tinh bị rơi thì nó sẽ rất là dễ vỡ, chẳng hạn là như vậy. Thế thì 깨지다 ở đây cũng là một động từ và nó cũng đã được gì đây ạ? Danh từ hóa bằng ki. Đấy, để khiến cho việc vỡ, hành động, trạng thái vỡ dễ dàng diễn ra. Như vậy cái mà tôi muốn nói với các bạn là gì đây ạ? Một vốn dĩ động từ hoặc tính từ thì không thể nào đi cùng với cả tiểu từ IK được, tức là không thể trở thành chủ ngữ được. Nhưng nếu như nó có ki đi cùng, đấy thì cái động từ tính từ đấy đã trở thành một gì đấy ạ? Danh từ hóa rồi, cho nên nó lại trở thành chủ ngữ cho một cái vị từ đằng sau là tính từ. Các bạn nhớ nội dung này nhé. Vậy chúng ta sẽ chuyển sang mẫu câu thứ hai trong bài học ngày hôm nay nhé. Mẫu câu thứ hai trong bài ngày hôm nay là 으려면. 으려면 thì đi cùng với động từ trong trường hợp mà các bạn muốn nói về ý đồ, kế hoạch hay là một cái mong muốn nào đó mà các bạn đang định thực hiện. Thì ở phần 으려면 này, cô Soyoung sẽ hướng dẫn cho các bạn các nội dung chi tiết hơn nhé. 교재 110쪽을 보시겠습니다. 거기 으려면 예문이 나와 있는데요. 그 예문을 보면서 의미를 다시 한번 확인해 보겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 첫 번째는 송금을 하려면 계좌번호를 알아야 해요 라는 것이죠. 여기서 내가 하고 싶은 일은 뭔가요? 나의 의도. 의도는 지금 송금을 하고 싶습니다. 송금이라는 것은 아까 우리가 공부를 했었죠. 송금이라는 것은 돈을 보내는 거죠. 그래서 내 돈을 다른 사람에게 보내는 것을 얘기합니다. 그러면 송금을 하기 위해서 먼저 우리가 해야 되는 것. 아직 송금을 하지 않았어요. 송금을 할 생각을 가지고 있는 것이죠. 그래서 이 생각이 있을 때 우리가 먼저 해결해야 되는 것, 먼저 준비해야 하는 것은 뭡니까? 먼저 필요한 것은 계좌번호를 알아야 된다. 당연하죠. 그 사람, 보내는 사람의 계좌번호를 알아야 되겠죠. 그래서 우리가 아까 계좌번호도 공부를 했는데요. 계좌번호라는 것은 그 통장에 나와 있는 어떤 번호, 예를 들면 우리의 집 주소하고 같은 것이죠. 그래서 은행에 우리의 주소, 은행에 내 주소라고 생각하시면 되겠습니다. 그래서 그 계좌번호를 먼저 알아야지 그 후에 송금을 할 수가 있는 것입니다. 그래서 이러한 생각이 있다면 먼저 이것을 준비해야 된다. 먼저 이것이 필요하다라는 의미로 송금을 하려면 계좌번호를 알아야 해요 라고 얘기한 거죠. 그래서 으려면 어아야 하다를 지금 사용하고 있습니다. 네, 그러면 다음을 보겠습니다. 다음 예문은 통장을 만들고 싶은데 뭐가 필요해요? 그래서 먼저 질문이 지금 나는 통장을 만들고 싶은 의도가 있다. 나는 지금 통장을 만들 생각이다. 그럼 여러분 통장을 만들 생각이면 먼저 준비해야 되는 것. 먼저 필요한 게 뭐가 있을까요? 통장을 만들려면 먼저 도장과 신분증이 필요해요. 라고 쓸 수 있겠죠. 그래서 통장을 만들기 위해서 아직 만들지 않았는데요. 만들 생각이 있다면 먼저 준비해야 되는 것은 도장과 신분증입니다. 네, 그래서 여기서 의도는 통장을 만들 의도가 있는 것이죠. 그리고 먼저 필요한 것은 도장과 신분증입니다. 그래서 통장을 만들려면 도장과 신분증을 준비해야 해요 라고 쓸 수가 있는 것이죠. 네, 그러면 흐엉 선생님과 다른 예문으로 더 공부를 해보시겠습니다. Các bạn thân mến, ở mẫu câu 으려면 các bạn vừa được cô Soyoung hướng dẫn thì đó là mẫu câu thể hiện ý đồ, ý muốn hoặc kế hoạch của chủ ngữ. Tuy nhiên, ngoài cái ý muốn, ý đồ của chủ ngữ mà chúng ta vừa mới tiếp cận xong thì 으려면 còn có một cái ý nghĩa khác nữa. Đó là mức độ đến cái thời điểm nào đó. Tôi lấy một cái ví dụ. 책이 나오다 hoặc 컴퓨터가 꺼지다. Nếu mà đợi cho đến khi mà quyển sách ấy nó ra thì các bạn phải mất bao nhiêu đấy thời gian. Hoặc là đợi cho khi mà cái máy vi tính nó ngắt chẳng hạn như thế, đóng lại chẳng hạn thế thì phải mất bao nhiêu thời gian. Thì người ta cũng có thể dùng mẫu câu này. Ví dụ như nhá, 책이 나오다. 책이 나오려면 한 달이 필요해요. Ở đây không phải là nếu muốn sách ra thì phải mất 1 tháng mà là ở đây gì ạ? Đợi cho đến lúc sách ra thì mất 1 tháng. Hoặc là gì 컴퓨터가 꺼지다 thì chúng ta sẽ có cái câu là gì 컴퓨터가 꺼지려면 시간이 걸립니다. 걸리다 ở đây có nghĩa là gì đây ạ? Không phải là nếu muốn cái máy tính nó tắt thì phải tốn thời gian mà là gì đây ạ? Đợi cho đến lúc máy tính tắt thì
phải mất một ít thời gian. Đấy, các bạn hãy lưu ý là ưu miên là mẫu câu chỉ kế hoạch ý đồ của chủ thể, của chủ ngữ. Tuy nhiên rằng là nó còn có một cái ý nghĩa nhỏ hơn và thường người ta dùng với ý nghĩa là gì để chỉ hạn định của thời gian. 이제 같이 대화문을 공부해 보실 텐데요. 오늘의 대화문은 어떤 상황인지 표를 보면서 같이 확인을 해보겠습니다. 네, 오늘의 상황은 통장 만들기입니다. 그래서 은행에서 하는 업무인 거죠. 그래서 흐엉 씨하고 수빈 씨가 대화를 하고 있는데요. 지금 통장을 만들려는 생각을 가지고 있습니다. 그래서 그런 의도가 있을 때 무엇이 필요한지 먼저 필요한 것이 나와 있죠. 그리고 은행에 가서 해야 되는 것, 통장 신청서를 써야 합니다. 그리고 통장을 만들러 가기 전에 조심해야 되는 것을 얘기를 해줄 수 있죠. 그래서 이 세 가지가 대화에서 어떻게 사용되고 있는지 대화문을 확인해 보시기 바라겠습니다. 수빈 씨, 한국에서 통장을 만들고 싶은데 뭐가 있어야 해요? 통장을 만들려면 도장과 신분증이 있어야 해요. 도장과 신분증만 있으면 돼요? 네. 그리고 은행에 가서 통장 신청서를 쓰면 돼요. 신청서 쓰는 방법은 은행 직원이 알려줄 거예요. 제가 조심해야 할 것이 있나요? 비밀번호를 잊어버리기 쉬우니까 메모하세요. 네, 그럴게요. 걱정해줘서 고마워요. 대화문 잘 들어보셨나요? 이제 대화문, 책에 나와 있는 대화문을 보면서 내용을 확인해 보겠습니다. 네, 먼저 흐엉 씨가 수빈 씨, 한국에서 통장을 만들고 싶은데 뭐가 있어야 해요? 이렇게 질문을 하고 있죠. 그래서 지금 오늘의 상황은 통장을 만들려는 상황입니다. 그래서 흐엉 씨가 통장을 만들 생각을 가지고 있는 것이죠. 그때 먼저 준비해야 되는 것은 무엇입니까? 아까 우리가 확인해 본 것처럼 도장하고 신분증이 있어야 합니다. 그래서 통장을 만들려면, 으려면 도장하고 신분증이 있어야 해요. 그래서 으려면 어아야 하다로 지금 사용해서 이야기를 하고 있습니다. 그 다음에 흐엉 씨가 도장과 신분증만 있으면 돼요? 라는 질문에 은행에 가서 통장 신청서를 쓰면 돼요. 두 번째죠. 해야 되는 일. 그래서 은행에 가서 할 일입니다. 네, 그리고 흐엉 씨가 조심해야 할 것. 여러분, 우리가 조심할 것에 무엇을 사용해서 말하죠? 아까 기 쉽다를 공부하셨죠? 비밀번호를 잊어버리기 쉬우니까 메모하세요. 그래서 잊어버리기 쉽다. 이런 부정적인 결과가 생기기가 쉬우니까 메모를 하라고 얘기하고 있습니다. 네, 그러면 다시 한번 대화문을 들으면서 이 내용을 확인해 보시겠습니다. 수빈 씨, 한국에서 통장을 만들고 싶은데 뭐가 있어야 해요? 통장을 만들려면 도장과 신분증이 있어야 해요. 도장과 신분증만 있으면 돼요? 네. 그리고 은행에 가서 통장 신청서를 쓰면 돼요. 신청서 쓰는 방법은 은행 직원이 알려줄 거예요. 제가 조심해야 할 것이 있나요? 비밀번호를 잊어버리기 쉬우니까 메모하세요. 네, 그럴게요. 걱정해줘서 고마워요. 네, 이제 상황을 바꿔서 대화문을 한번 만들어 보겠습니다. 어떤 상황인지 같이 보실까요? 역시 흐엉 씨하고 수빈 씨가 대화를 하는 상황이고요. 아까는 통장을 만드는 상황이었는데 이번에는 현금 카드를 만드는 상황입니다. 네, 그러면 어떻게 만들지 한번 정보를 확인해 볼까요? 현금 카드를 만들기 위해서 필요한 것, 통장과 신분증이죠. 그리고 은행에 가서 해야 하는 일, 현금 카드 신청서를 써야 합니다. 그리고 조심해야 할 것도 나와 있는데요. 통장을 안 가져가는 일이 많이 있으니까 통장을 잘 챙겨라 라는 이야기죠. 자, 이것을 어떻게 사용할지 대화문을 보면서 확인해 보겠습니다. 자, 여러분, 우리가 아까 대화문에서 대화문 영상을 보신 것처럼 그 정보를 사용해서 대화문을 한번 만들어 보시겠습니다. 제가 흐엉을 할 테니까 여러분이 수빈 씨를 하면 됩니다. 그러면 한번 시작해 보도록 하겠습니다. 수빈 씨, 한국에서 현금 카드를 만들고 싶은데 뭐가 있어야 해요? 통장과 신분증만 있으면 되나요?
제가 조심해야 할 것이 있나요? 네, 그럴게요. 걱정해줘서 고마워요. 네, 이렇게 만들어 봤는데요. 여러분이 만든 대답과 여기 대답이 맞는지 한번 확인해 보도록 하겠습니다. 먼저 수빈 씨, 한국에서 현금 카드를 만들고 싶은데 뭐가 있어야 해요? 그래서 지금 흐엉 씨가 하고 싶은 일, 흐엉 씨의 의도가 나와 있죠. 현금 카드를 만들려고 합니다. 그러면 수빈 씨가 현금 카드를 만들려면 통장과 신분증이 있어야 해요. 우리가 아까 정보에서 확인하신 것이죠. 그래서 으려면 어아야 하다를 사용했습니다. 네, 그러면 통장과 신분증만 있으면 돼요? 그렇지 않죠. 은행에 가서 할 일도 있는 것이죠. 네, 그리고 은행에 가서 현금카드 신청서를 쓰면 돼요. 신청서를 쓰는 방법은 은행 직원이 알려줄 거예요. 자, 그러면 조심해야 할 일을 얘기해야 되겠죠? 제가 조심해야 할 것이 있나요? 통장을 안 가져가기 쉬우니까 잘 챙기세요. 여러분, 챙기다는 잘 준비하다, 잊지 않고 준비하다, 이런 의미입니다. 통장을 안 가져가는 일이 많이 있으니까, 그런 부정적인 결과가 많이 생기니까 통장을 잘 챙기라고 얘기하고 있습니다. 네, 그럴게요. 걱정해줘서 고마워요. 네, 그러면 여러분, 흐엉 선생님과 이제 읽기를 공부해 보시겠습니다. Các bạn thân mến, trong phần đọc hiểu ngày hôm nay chúng ta sẽ lần lượt xem các cái giao dịch ngân hàng của các nhân vật là Min Che, Hương, Supin và Yuchin. Chúng ta sẽ xem trước hoạt động ngân hàng của Min Che nhé. Ở đây các bạn nhìn thấy 현금 자동차 입출 금기 거래 명세표. Các bạn biết rồi đúng không ạ? Đây là hóa đơn giao dịch của hoạt động ngân hàng. Và ở đây là gì đây ạ? Ở cái máy xuất tiền tự động. Đấy. Ở đây có các cái thông điệp. Thứ nhất là gì đây ạ? 거래인소 là gì ạ? Thời gian giao dịch vào lúc mấy giờ và ngày bao nhiêu. Thứ hai, nội dung giao dịch. Ở đây có cái từ 종류. Tiếng Việt của chúng ta ấy, từ này gọi từ chủng loại đúng không ạ? Nhưng mà ở đây nó có nghĩa là nội dung giao dịch. Nội dung giao dịch ở đây là gì đây ạ? 현금 지급. 현금 지급 là gì ạ? Lấy tiền, rút ra tiền mặt. 거래 금액, số tiền giao dịch. 잔액, số tiền còn lại. 수수료 là phí của cái hoạt động này. Có một số những hoạt động của ngân hàng thì có thu phí và một số hoạt động ngân hàng không thu phí. Và cái hoạt động rút tiền này thì gọi là hoạt động 수수료 không won, có nghĩa là gì đấy ạ? Không có thu phí. Và ở phía dưới này, cái hóa đơn này nó sẽ có một cái thông tin mà ngân hàng đưa ra. Đấy là gì đấy? Cảm ơn quý khách hàng đã sử dụng dịch vụ của cái ngân hàng gì đấy chỗ này. Đấy, thế và đây là cái chi nhánh ở đâu đấy của ngân hàng gì đấy. Thông thường đây là một cái hóa đơn rất là căn bản mà các bạn sẽ gặp nếu mà các bạn thực hiện cái hoạt động giao dịch rút tiền ở các cây rút tiền tự động ở Hàn Quốc. Chúng ta sẽ chuyển sang cái nội dung giao dịch thứ hai của người tên là Hương. Các bạn nhìn thấy ở đây cũng tương tự như vậy. Tương tự như vậy. Đây cũng là gì đây ạ? Hóa đơn giao dịch hoạt động ngân hàng. Ở đây hoạt động ngân hàng này là ở máy rút tiền tự động. Thời gian và gì đây ạ? Ở đây như tôi vừa mới nói với các bạn, từ 종류 ấy ạ, là từ nội dung. Nội dung giao dịch ở đây là gì? 비밀번호 오류. Các bạn nhớ cái từ 오류. 오류 này là đây là gì đây ạ? Lỗi, sai. Đấy. Thế và như vậy thì chúng ta đã đến đây là chúng ta đã hiểu được là cái nội dung mà Hương đang thực hiện ở cái hoạt động ngân hàng này là nội dung gì, đúng không ạ? Liên quan đến vấn đề sai các cái gì? Số bí mật. Đấy. Thế thì với cái hoạt động này thì có phải mất tiền không ạ? Có số tiền giao dịch không ạ? Không có tiền giao dịch vì không có tiền chuyển đi, không có tiền chuyển đến, không có tiền rút ra, đúng không ạ? Số tiền có xuất hiện ở đây không ạ? Số tiền còn lại không có xuất hiện ở đây. Có phải mất phí không ạ? Không mất phí. Vậy các bạn sẽ thấy đây là một cái hóa đơn giao dịch, hay là nó có thể được tương tự như là một cái giấy chứng nhận hay là chứng minh rằng là Hương đã thực hiện cái hoạt động giao dịch này ở cái chi nhánh nào của ngân hàng nào. Đấy, và tất nhiên là giống như là cái tờ hóa đơn lúc nãy sẽ có cái dòng chữ là gì? Ngân hàng nào đó cảm ơn quý khách hàng đã sử dụng dịch vụ của ngân hàng. Đấy, đây là cái nội dung giao dịch của Hương, tức là gì đây ạ? Thay đổi hoặc là sửa chữa những cái lỗi sai trong cái giao dịch của số bí mật. Chúng ta sẽ chuyển sang cái hoạt động giao dịch tiếp theo của Supin. Đây cũng vẫn là gì đây ạ? Một 거래 명세표.
tức là gì, một cái hóa đơn hay là một cái chứng nhận cho cái hoạt động giao dịch ở máy rút tiền tự động. Thời gian, được rồi ạ. Các bạn đã nhận ra. 거래 종류, như tôi nói lúc nãy là từ gì, chủng loại đúng không ạ? Nhưng gọi là nội dung giao dịch đấy ạ. Nội dung giao dịch ở đây là 계좌 이체. 계좌 이체 có nghĩa là gì đấy ạ? Hoạt động rút tiền, chuyển tiền. Đấy, chuyển từ tài khoản này chuyển sang tài khoản khác. Thế thì ở đây số tiền giao dịch ở đây là 500.000. Số tiền còn lại là 1.500.000. Đến đây là chúng ta biết rằng là gì đây ạ? Người tên là Supin đã gửi số tiền 500.000 đến một cái tài khoản nào đó. Thế và số tiền còn lại là 1.500.000 trong tài khoản của Supin. Thế và vì là hoạt động này là hoạt động gửi tiền. Đấy. Thế cho nên rằng là đây là hoạt động mất phí. 수수료 ở đây là 600won. Đấy. Và tương tự như thế thì ở phía cuối của hóa đơn lại có một cái dòng chữ là gì? Cảm ơn quý khách hàng đã sử dụng dịch vụ của ngân hàng. Và cái dịch vụ ngân hàng này đã thực hiện ở đâu ạ? Chi nhánh nào của ngân hàng gì? Đây là hoạt động tiếp theo của ngân hàng mà Supin đã thực hiện. Chúng ta sẽ chuyển sang một cái giao dịch tiếp theo nữa. Chúng ta xem Yuchin đã làm gì. Yuchin cũng thực hiện, cũng là một cái 거래 명세표, một cái chứng nhận. Các bạn sẽ nhìn thấy là Yuchin đã thực hiện vào thời gian nào đúng không ạ? Còn hoạt động mà Yuchin đang làm ở đây là 입금. 입금 có nghĩa là gì đây? Gửi tiền vào, đưa thêm tiền vào tài khoản, hay là chúng ta vẫn thường tự đưa tiền hay tự gửi tiền vào tài khoản của cá nhân ấy. Đấy, ở đây là 입금. Và gì đây ạ? Số tiền mà đưa thêm vào, gửi thêm vào ở đây là 500.000 won, khiến cho gì đây ạ? Số tiền còn trong tài khoản là tăng lên là 2.904.500 won. Đấy, như vậy có nghĩa là trước cái thời điểm giao dịch này diễn ra thì cái số tiền ở trong tài khoản này phải là số này trừ đi 500.000 đúng không các bạn? Đấy, thế và cái hoạt động mà gửi tiền vào tài khoản của cá nhân ấy thường giống như là chúng ta cũng thế thì đây là hoạt động gì ạ? Không mất phí. Đấy, thế cho nên là 수수료 ở đây là không. Và tương tự như thế thì ở đây là nội dung mà một cái ngân hàng cảm ơn khách hàng đã sử dụng dịch vụ của mình. Đấy, thế và cái giao dịch này đã được thực hiện ở ngân hàng nào? Như vậy các bạn vừa mới thấy ở phần bài đọc ngày hôm nay của chúng ta có Minche, Hương, Supin và Yuchin đã thực hiện 4 cái loại giao dịch khác nhau ở ngân hàng. Và 4 cái loại giao dịch này đều thực hiện ở máy rút tiền tự động. Tôi tin rằng là nếu như các bạn đến Hàn Quốc thì các bạn có thể sử dụng được cái hệ thống này và các bạn sẽ thấy được những cái tiện ích của nó. 오늘의 쓰기는 저축하는 방법과 돈을 모으는 방법에 대해서 그 계획을 한번 써보도록 하겠습니다. 네, 저축하다라는 것은 돈을 모으는 것을 의미하는 것이죠. 네, 그러면 먼저 그 계획을 어떻게 세울 수 있는지 같이 보도록 하겠습니다. 먼저 어떻게 저축할지, 얼마를 저축할지 계획을 세워야 되겠죠. 그래서 우리가 보통 저축 계획을 세울 때는 이렇게 표현할 수 있죠. 내 수입의 60% 이상을 저축하겠다. 그래서 수입이라는 것은 나에게 들어오는 돈을 모두 의미합니다. 네, 그래서 모든 들어오는 돈에서 60%보다 많이, 60% 이상을 저축하겠다라는 계획을 세울 수 있죠. 아니면 뭐 한 달에 얼마 이런 식으로 계획을 세울 수도 있겠죠. 뭐 한 달에 여기에 금액이 들어가면 되겠죠. 한 달에 10만 원처럼 네, 나는 한 달에 10만 원 이상을 저축하겠다와 같이 계획을 세울 수가 있습니다. 네, 그러면 두 개 모두 계획이고 앞으로의 의도의 표현이기 때문에 오늘 배운 의려고 하다를 사용해서 표현을 할 수가 있겠습니다. 저는 제 수입의 60% 이상을 저축하려고 합니다. 이제 의도가 나와 있죠. 나의 계획. 아니면 저는 한 달에 10만 원 이상을 저축하려고 합니다. 와 같이 표현할 수 있겠습니다. 네, 그러면 이제 이렇게 돈을 저축하기 위해서 어떻게 생활해야 할지 보도록 할까요? 그래서 저축을 많이 하려면, 저축을 많이 할 계획이 있으면 어떻게 생활을 해야 될까요? 절약하는 습관을 가져야 한다 라고 나와 있네요. 절약이라는 것은 돈을 아껴서 사용하는 것, 돈을 조금만 사용하는 것을 의미합니다. 네, 그래서 뭐 두 가지 방법으로 절약을 할 수가 있는데요. 쇼핑을 한 후에는 물건값을 메모한다. 그래서 내가 오늘 무엇을 썼는지, 내가 쓴 돈을 모두 메모를 하는 것입니다. 그리고 두 번째는 계획하지 않은 물건은 사지 않는다. 네, 이런 두 가지 방법으로 우리가 절약을 할 수가 있겠죠. 네, 그래서 역시 뭐 계획이죠, 이것이. 그러니까 의도의 표현을 사용해서 저축을 많이 하려면, 네, 의도죠. 절약하는 습관을 가져야 한다. 그래서 그 전에 먼저 절약하는 습관이 있어야지 그 후에 저축을 많이 할 수 있다라는 의미입니다. 네, 그 다음에 이제 저축을 했다면 돈을 어떻게 사용할지 그 사용 계획도 역시 세워봐야 되겠죠. 그래서 저축을 해서 뭘 할 거예요?
저축을 한 후에 무엇을 할 것인지 그 계획을 한번 세워보겠습니다. 이 사람의 계획은 한국에 유학을 갈 계획을 가지고 있죠. 근데 역시 계획과 의도이기 때문에 의려고 하다를 사용해서 표현할 수 있겠습니다. 그래서 저축을 해서 그 돈으로 한국에 유학을 가려고 합니다. 이렇게 표현할 수가 있겠죠. 그래서 오늘은 뭐 돈을 모으는 계획, 사용하는 계획, 나의 의도를 표현하는 어떤 쓰기였기 때문에 전체적으로 의려고 하다를 많이 사용한 쓰기였습니다. 네, 그러면 오늘 배운 내용을 가지고 어떻게 쓸 수 있는지 한번 화면으로 확인해 보시겠습니다. 한국의 문화탐방, 한국의 건강식. 여러분은 더운 여름에 입맛을 잃거나 피로를 쉽게 느껴본 적이 있나요? 한국에서는 더운 여름을 이기기 위해 따뜻한 음식을 먹습니다. 차가운 음식보다는 더운 음식이 몸을 보호해주기 때문이죠. 삼계탕, 추어탕, 육개장 등등 수많은 보양식이 있는데요. 오늘은 여러분도 잘 아는 불고기 요리법을 소개할게요. 먼저 소고기와 양파, 버섯, 당근을 작게 썹니다. 그리고 다진 파, 다진 마늘, 간장, 설탕, 깨소금, 참기름, 후춧가루를 섞은 양념에 고기를 30분간 재워둡니다. 그리고 나서 불판에 고기를 넣고 익히다가 버섯과 채소를 넣고 같이 볶으면 맛있는 불고기가 완성! 여러분도 직접 만들어 먹어보세요. Các bạn thân mến, trong phần bài học ngày hôm nay của chúng ta, các bạn đã học các từ mới liên quan đến ngân hàng, các từ mới liên quan đến nghiệp vụ của ngân hàng. Ở phần ngữ pháp, các bạn đã học mẫu câu động từ, tính từ, ki 쉽다 và động từ 으려면. Hy vọng là các bạn sẽ sử dụng nhiều mẫu câu này trong quá trình luyện tập. 오늘 공부는 여기까지입니다. 오늘 은행에 관한 많은 업무를 공부를 했는데요. 은행에 가실 때마다 오늘 배운 내용을 기억해 보시면 좋겠습니다. 그러면 다음 시간에 뵙겠습니다. 안녕히 계세요.